Gloria a Dios, gloria a Dios. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Agradecemos al Señor por esta mañana que estamos en su casa de oración. Para comenzar este culto vamos a dirigirnos a Él. Padre eterno que estás en los cielos, en esta mañana te adoramos. Señor, te bendecimos a ti, Padre, porque tú eres digno de toda honra, de toda alabanza, de toda gloria. Padre, gracias por este grupo de hermanos que ya estamos juntos aquí para adorar tu nombre. Gracias por cada hermana, por cada niño, cada joven, Jesús. Te colocamos nuestra vida en tus manos, Señor. Háblanos a través de tu palabra en esta mañana. Queremos saber y oír tu voz, Señor. Bendice al pastor, al siervo tuyo que va a traer tu palabra, Señor. Padre, en el nombre de Jesús, bendice cada uno de los que estamos acá, Señor. Gracias, Señor. Bendice al pastor Tulio, su esposa y su niña en Brasil. Guarda a tu siervo, úsalo allá, Señor. Sus familiares también, guárdalo. Padre, en el nombre de Jesús, gracias por todo lo que tú haces y por lo que tú harás, Jesús. Bendice los músicos, Señor, úsalo para tu gloria. Bendice la juventud, bendice los niños, Señor, los adultos, en el nombre de Jesús. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluia. Glória a Deus. Santo. A paz do Senhor para todos a igreja. Amém? Amados, eu não falo espanhol, então nosso irmão aí vai ficar fazendo a tradução de português para espanhol, tem? Alguém entende português bem aqui? Os irmãos? Brasileiro entende, né? Graças a Deus. Se não entendesse, ia ficar difícil para mim. Mas, amados, eu glorifico a Deus. Glorificamos al Señor por mais domingo abençoado na presença de Deus. por un día más bendecido en la presencia de Dios. E que Deus possa abençoar a caminhada de vocês até aqui. Que Dios pueda bendecir la caminada de ustedes hasta aquí, Na casa do Senhor. en la casa del Señor. Abrir as nossas Bíblias. 2 Tessalonicenses, perdão, 2 Tessalonicenses. Mas isso aí, nós temos que servir a Jesus como bom soldado de Cristo. Amém? Mas o nosso texto para a nossa meditação hoje, sobre o que nós vamos falar, é sobre apostasia. Amém? Deu para entender? Apostasia? Sí. Vamos a hablar acerca de la apostasía. Ese es el tema. E o versículo bíblico que se conta em 2 Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 3. En el libro de 2 de Tesalonicenses, capítulo 2, versículo 3. Que diz o seguinte: Y dice de la forma siguiente: ninguém, ninguna, de maneira alguma, vos engane. yo lo voy a leer aquí en la traducción acá porque se hace más fácil. Isso, leia, senhor. Nadie os engañe en ninguna manera, porque no vendrá sin que antes venga la apostasía y se manifieste el hombre de pecado, el hijo de perdición. Amém? Amados, uma das coisas que hoje Sí, una de las cosas que hoy tem atingido a igreja do Senhor tiene afectado a la iglesia del Señor é a apostasia. es la apostasía. E a apostasia, ela tem entrado nas igrejas e afastado o homem de Deus. La apostasía ha entrado en las iglesias y ha apartado los hombres de Dios. O que é apostasia? ¿Qué es la apostasía? Que Paulo em 2 Timóteo fala que venha a apostasia, se manifeste primeiramente. El apóstol Pablo Apóstolo Paulo. el apóstol Pablo habla de la apostasía, que va a venir la apostasía. Apostasia quer dizer apartar, La apostasía quiere decir apartar, rebelião, rebelión, abandono, abandono, retirada ou afastamento, retirada, ou afastar-se sí, o apartarse daquilo que antes estava ligado, de aquello a lo cual antes estaba ligado, estaba conectado. conectado. Então, isso é apostasia. Eso es la apostasía. A palavra apostasia quer dizer Eso es lo que quiere decir la palabra apostasía. que ela nos afasta, ela nos desliga Ella nos aparta e nos desliga
y nos desconecta da presença de Deus. de la presencia de Dios. Ela tem sido um mal real Ella ha sido un mal real dentro das igrejas dentro de las iglesias no tempo de agora. en este tiempo. Amém? Amén. A apostasia La apostasía é o corte do relacionamento salvítico que Deus, que Cristo tem com a nossa vida. es un corte Do de relacionamento. la relación con Dios en nuestras vidas. Em nossa vida. E ela afeta muito a nossa vida espiritual. Ella afecta mucho nuestra vida espiritual, Porque ela nos ataca, ela nos deixa porque ella nos ataca, porque ella nos deja longe de Deus. apartados de Dios, lejos de Dios. E ela vem de maneira sutil, Y ella viene de una manera muy sutil. muito sutil. Ela começa a nos tirar a vontade e o desejo Ella nos empieza a quitar la voluntad y el deseo de ter comunhão com Deus, de tener comunión con Dios para nos levarmos de volta para llevarnos De volta. nuevamente de vuelta ao mundo do pecado. al mundo de pecado. A apostasia ela envolve dois aspectos: La apostasía ya envuelve dos aspectos: o aspecto teológico el aspecto teológico e o aspecto moral. y el aspecto moral. O aspecto teológico, El, ele fala de doutrinas que estão sendo introduzidas el aspecto teológico nos habla de doctrinas que están siendo introducidas nas igrejas, en las iglesias com ensinamentos errôneos a respeito de Deus con enseñanzas erróneas con respecto de Dios, em relação ao relacionamento de Deus com o homem, con relación a la relación de Dios con el hombre, que nos leva Que a nos sairmos da presença de Deus. que nos lleva a salirnos de la presencia de Dios. Lá em Hebreus capítulo 6, versículo 4 a 5, En Hebreos capítulo 6, versículos 4 y 5, nós vamos ler o seguinte. Pode ler, irmão. Põe em espanhol, né? ya ve que Pode pôr em espanhol, irmão, aí, o versículo. Perdão por causa, como estamos hoje aqui, não hablo espanhol, então será muito difícil os irmãos entenderem o que eu falo. Hebreos capítulo 6, verso 4, ¿verdad? 4 e 5. 4 y 5. Pode ler, irmão. Dice, porque es imposible que los que una vez fueron iluminados y gustaron del don celestial y fueron hechos partícipes del Espíritu Santo, y en verso 5, y asimismo gustaron de la buena palabra de Dios y los poderes del siglo venidero. Quer dizer o seguinte: eu provei das coisas de Deus. Pode falar. Quiere decir lo siguiente, que la persona ha tenido una experiencia con la palabra de Dios. Recebi as bênçãos de Deus na minha vida. Recibí las bendiciones de Dios en mi vida. Agora eu começo a me afastar dessa bênção, Ahora yo comienzo a apartarme de esas bendiciones, desse relacionamento, de esa relación con Dios, das coisas que são verdadeiras de Deus na minha vida. de las cosas que son verdaderas de Dios en nuestras vidas. E aí eu começo a perder o contato com Deus. Y ahí empezamos a perder el contacto con Dios, Porque a apostasia vem tirar de mim justamente o quê? A minha fé. porque la apostasía viene a mí a tirarnos nuestra fe. Tirando a minha fé, ela tira a minha comunhão, Al tirarnos nuestra fe, también tira nuestra comunión. ela tira a minha hora de oração, a minha hora de leitura, Ella tira o nos quita nuestra hora de oración, nuestra hora de lectura, e me leva ao velho homem novamente. y nos lleva a la vieja criatura, al viejo hombre. Na apostasia teológica, como eu falei, En la apostasía teológica, como he hablado, as doutrinas que têm sido hoje, às vezes, levadas a certas igrejas,
Hay doctrinas que han sido llevadas hoy a ciertas iglesias, nos levam a confundir as coisas. nos llevan a confundir las cosas, Tirar o alvo que é Cristo tirarle el objetivo que es Cristo Jesús e nos levarmos a outro lado. y nos lleva a otro lado. Assim, acontece que eu perco a minha visão de Deus, Así pasa que perdemos la visión de Dios, daquilo que Deus realizou na minha vida através da sua morte, de aquello que Dios realizó en nuestra vida a través de su muerte, da morte na cruz, de la muerte en la cruz, que nos salvou, que nos salvó, que nos libertou, que nos libertó, que nos curou, que nos curó, que nos trouxe paz com Deus, que nos hizo partícipe con Dios, que nos trouxe comunhão com Deus que nos trajo comunión con Dios, e que nos fez sentar nos lugares celestiais que nos hizo sentar en los lugares celestiales e me tira esse foco para me levar para outro caminho. y nos quita como decir, del blanco y nos quiere llevar a otro camino, nos lleva a otro camino Que me afasta do Senhor, que nos aparta de Dios através de teologias erradas, a través de teologías erradas, de ensinamentos errados, de enseñamientos falsos, errados, que afasta o homem de Deus. que apartan el hombre de Dios. Em vez de trazer o homem para Cristo, En vez de traer la persona para Cristo, ele afasta. los aparta de Cristo. E isso não é para quem está lá fora, Y esto no es para los que están afuera, é para quem está dentro da igreja, es para los que estamos dentro de la iglesia, que está participando do corpo de Cristo. de aquellos que están participando del cuerpo de Cristo. E isso aí afeta a minha vida Esos ahí nos afecta nuestra vida espiritual. espiritual. Nós devemos saber que isso é a coisa mais importante do nosso estar com Deus. Nosotros debemos saber que esta es una de las cosas más importantes de nuestra comunión con Dios, nuestra relación con Dios. Nosso relacionamento com Deus. Por quê? Porque vai nos designar a salvação ou não da nossa alma. Porque nos va a designar nuestra salvación Ou não da nossa o alma. no de nuestra alma. Quando eu me afasto, eu perco a comunhão. Cuando nos aparta, perdemos la comunión. Quando eu me afasto, eu perco a salvação. Cuando nos apartamos, perdemos la salvación. Porque a apostasia começa a entrar na minha vida. Porque la apostasía comienza a entrar en mi vida. E aí lá em 1 Timóteo, capítulo 4, versículo 1 e 2. Vamos ver o que Cristo fala sobre isso. En el libro de 1 Timoteo, capítulo 4, versículo 4, Ajá. 1 e 2. Versículo 4, capítulo 4, versículo 1 y 2, dice así: pero el Espíritu dice claramente que en los postreros tiempos algunos apostatarán de la fe, escuchando a espíritus engañadores y a doctrina de demonios, por la hipocresía de mentirosos que teniendo cauterizada la conciencia. Amém? Entenderam? Gloria a Dios. Cauterizar a consciência é bloquear a voz do Espírito Santo na nossa mente. Bloquear. Amém? Sí, Cauterizar. Cauterizar Sí. a mente. Cauterizar la mente que nos bloquea, no vamos a entender. Por más que no hable, no vamos a entender porque como que nos enceguece. Porque temos ouvido o quê? Doutrinas de demônios. Porque estamos oyendo doctrina de demonios. O que são as doutrinas de demônios? La doc- O que são as doutrinas Lo de que demônios? son doctrinas de demonios São aquelas São que aquelas- vão contra os ensinamentos de Deus. son aquellas que van contra los enseñanzas de Dios. Amém? O outro ponto, nós falamos da apologia, a apostasia teológica. La É uma apostasía delas. teológica. Os ensinos que recebemos, o que temos escutado, Los enseños que recibimos, lo que hemos escuchado, o que temos visto através de vídeos, através da mídia social, lo que hemos visto a través de videos, a través de la web, de la internet, que nos levam à confusão da nossa mente. que nos llevan a confusión en nuestra mente. E ficamos sem saber aquilo que é a verdade.
y quedamos sin saber aquello que es la verdad. Mas a palavra de Deus é verdade. Mas la palabra de Dios es la verdad. Os ensinamentos de Deus são verdade. Las enseñanzas de Dios son la verdad. E nós devemos guardar em nosso coração. Y nosotros debemos guardarla en nuestro corazón. Eliminar certas teologias Y que nos afastam de Deus. Y eliminar ciertas teologías que nos apartan de Dios. Que hostilizam, vamos dizer hostilizam, não, mas que tiram a glória de Deus no sacrifício na cruz. Que tiran la gloria de Dios del sacrificio de la cruz. A outro ponto é a teologia moral, a apostasia moral. Otro punto es la apostasía moral. Lá em Mateus capítulo 23, versículo 25 a 28, En Mateo capítulo 23, versículo 25 al 28, nós vamos ler o seguinte. dice así: hay de vosotros, escribas y fariseos hipócritas, porque limpiáis lo de afuera del vaso y del plato, pero por dentro estáis lleno de robo y de injusticia. Fariseo ciego, limpia primero lo de adentro del vaso y del plato, para que también lo de afuera sea limpio. E aí, Hay de vosotros, escribas y fariseos hipócritas, porque sois semejante a sepulcros blanqueados, que por fuera a la verdad se muestran hermosos, mas por dentro están llenos de huesos de muertos y de toda inmundicia. Así también vosotros por fuera a la verdad os mostráis justos a los hombres, pero por dentro estáis llenos de hipocresía e iniquidad. entendeu? Então, ele fala dos fariseus. Ele fala do que existia dentro deles. Ahí él está hablando a los fariseos y le está hablando lo que existía dentro de ellos. Que eles podiam parecer bons, Que ellos podían parecer buenos, santos, santos, mas por dentro eram sepulcros caiados. pues más por dentro eran sepulcros blanqueados, ¿no? Na vida deles En la vida de ellos, reinava a iniquidade. en la vida de ellos reinaba la iniquidad. E por isso Jesus Y por eso Jesús chamou a atenção deles. llamó la atención de ellos. Assim também hoje dentro da igreja. Así también hoy dentro de la iglesia, Deus tem chamado a atenção do seu povo. Dios Chamado a atenção. Dios nos ha llamado la atención del Do pueblo povo de de Dios. Deus. Para a igreja, Para la para que iglesia, se conscientize para que la iglesia se concientice que devemos limpar primeiro dentro, que debemos limpiar primero dentro, tirar a iniquidade, tirar os desejos imorais, tirar a mentira, tirar o engano, tirar tudo aquilo que contamina o templo de Deus. sacar la iniquidad, sacar el engaño, sacar todo aquello que contamina el templo de Dios. Porque vós sois o templo do Espírito Santo. Porque nosotros somos el templo del Espíritu Santo E devemos arrancar y debemos arrancar todo o mal, todo el toda mal, a imundície, la inmundicia, todas as nossas convicções que trouxemos lá do mundo, todas nuestras convicciones que trouxemos do que mundo, traímos del mundo e nascermos e vivermos a palavra de Deus. y que nacemos y vivamos la palabra de Dios, Para que nós possamos para que podamos estar com o Senhor. estar con el Señor, Fazemos parte do reino de Deus. hacer parte del reino de Dios, E Deus nos quer santo, y Dios nos quiere santo, Deus nos quer puro, Dios nos quiere puro, Deus nos quer espirituais. Dios nos quiere espirituales. Então, devemos fugir dos desejos imorais, dos desejos mundanos. Debemos huir de los deseos mundanos, de los deseos mundanos E vivermos para Cristo. y vivir para Cristo. Amém? Amén. Então, na apostasia teológica e na apostasia moral, entendemos o que a apostasia faz com as pessoas. La apostasía teológica, la apostasía moral,
Entendemos entendemos o que ela faz com que a pessoa venha a voltar a praticar. entendemos lo que ella hace que la persona vuelva nuevamente a lograr practicar, cosas que ha dejado. Isso. Agora, nós vamos ver um exemplo de apostasia no povo de Israel. Lá em 2 Reis, capítulo 17, versículo 7 a 23. Nós não vamos ler tudo, mas só uma parte, tá? Sí, un ejemplo de la apostasía está con el pueblo de Israel, está en Segunda de Reyes. 2 Reis 17, 7 a 23. Está lá. Ajá, en Segunda de Reyes, libro de Segunda de Reyes, capítulo 17, verso 7, ¿no? Certo. Sí, dice así la palabra: porque los hijos de Israel pecaron contra Jehová, su Dios, que los sacó de la tierra de Egipto, de debajo de la mano de Faraón, rey de Egipto, y temieron a dioses ajenos. O que foi que Deus fez? Deus sacou, Deus tirou, Deus libertou. Ele faz Sí, Dios los sacó, Dios los libertó. Ele faz a mesma coisa hoje. Y ellos hacen la misma cosa hoy. Nos liberta, nos saca do mundo, Los nos liberta, los liberta saca del mundo, e nos dá a salvação da nossa alma. nos saca del mundo y nos da salvación en nuestra alma. Através da cruz de Cristo. A través de la cruz de Cristo, Ele opera esse bem na nossa vida. Ele opera o bem da nossa vida. sí, Él opera el bien en nuestras vidas. E nós vemos aí no versículo que os filhos de Israel, sim, pecaram contra Deus. Ahí nosotros podemos ver en este versículo que los hijos de Israel pecaron contra Dios. No versículo 8, ele dá continuidade. Y en el versículo 8 dice así: y anduvieron en los estatutos de las naciones que Jehová había lanzado de delante de los hijos de Israel, y en los estatutos que hicieron los reyes de Israel. Pode ler outro. Y los hijos de Israel hicieron secretamente cosas no rectas contra Jehová su Dios, edificándose lugares altos en todas sus ciudades, desde las torres de las atalayas hasta las ciudades fortificadas. Y levantaron estatuas e imágenes de acera en todo collado alto y de debajo de todo árbol frondoso. Ok. Y quemaron allí incienso en todos los lugares altos, a la manera de las naciones que Jehová había traspuesto de delante de ellos, e hicieron cosas muy malas para provocar a ira a Jehová. Ok. Paramos aqui. Amados, aí está quando o povo começa a se corromper diante de Deus. Queridos, ahí podemos ver cuando el pueblo se empieza a corromper delante de Dios. Ele começa a praticar coisas Él comienza a practicar cosas que trazem a ira de Deus contra a sua vida. que traen la ira de Dios contra su vida. Nós vivemos na graça, Nosotros vivimos en la gracia, mas más o resultado el resultado de todos os nossos erros el resultado de todos nuestros errores refletem no futuro refleja en el futuro de nossas vidas. de nuestras vidas. Se fizermos o bem, Si hacemos el bien, salvação nos espera. salvación nos espera. Se temos comunhão com Deus, Si tenemos comunión con Dios, se temos relacionamento com Deus, si tenemos una relación con Dios, se nós cumprimos a vontade de Deus, si nosotros cumplimos la voluntad de Dios, temos salvação na nossa vida. tenemos la salvación en nuestras vidas. Mas se fizermos coisas Mas si hacemos cosas que vão trazer a ira de Deus, que van a traer la ira de Dios, como ele falou, acenderam incenso para outros deuses. como él habló, y ellos quemaron incienso para otros dioses. O que é isso? É trocar a posição de Deus dentro do meu coração. Eso es cambiar la posición de Dios en nuestros corazones. Deus é primeiro. Dios es primero. Buscai ao Senhor, Buscar al Señor, fazer a vontade do Senhor. hagamos la voluntad de Dios. E o que acontece? Deus está comigo. Para que Dios pueda estar con nosotros. Mas se eu começo a olhar para fora, Mas si nosotros empezamos a mirar para afuera, vendo o que o mundo oferece, mirando las cosas que el mundo nos ofrece,
aceitando os manjares de lá de fora, aceptando los manjares de allá afuera, eu busco a ira de Deus contra a minha vida, nosotros movemos la ira de Dios hacia nuestras vidas, que vai se manifestar que se va a manifestar no dia do juízo. en el día de juicio. Ela vai se manifestar no dia do juízo. Em vez de eu herdar a salvação, Se va a manifestar en el día de juicio, que en vez de nosotros heredar la salvación, vamos a heredar juicio. yeah. Amém? Então, eu tenho que guardar o meu coração, Nosotros tenemos que guardar nuestro corazón para que não pequemos contra Deus. para que no pequemos contra Dios E vivemos uma vida santa com y Ele. vivamos una vida santa. Não adianta passar 30 anos em igreja, No adelanta tener 30 años en la iglesia, 40 anos, 40 años, 20 anos, 20 años. se não cumprir os estatutos do Senhor, Tenemos que cumplir los estatutos de Dios. se não vivemos uma vida com Deus, Si no vivimos una vida con Dios, nada vai adiantar. nada va a adelantar. Estamos aqui passando só horas, Estamos aquí pasando solamente horas, mas o desejo do Senhor mas el deseo de Dios é que temos comunhão com Ele, es que tengamos comunión con Él, que temos relacionamento com que Ele, tengamos una relación con Él, que eles possam ter relacionamento de pai para filho que podamos tener una relación de padre con hijo e vivermos y vivamos uma comunhão íntima com Ele, una comunión íntima con Dios em que o meu coração y que nuestro corazón, esteja que e que meu coração esteja esté, aqui que, porque eu amo ao Senhor. que nuestro corazón esté aquí porque amamos a Dios, Porque eu venho para a igreja porque vinimos a la iglesia, porque eu amo o Senhor. porque amo a Dios, Se eu faço a vontade de Deus, porque se eu faço a vontade do Senhor, si hacemos la voluntad de Dios, se eu cumpro os seus mandamentos, si cumplo sus mandamientos, porque eu amo o Senhor. porque yo amo a Dios, Não porque eu tenho medo de Deus, no es porque tengamos miedo de Dios, mas porque eu amo o Senhor. más porque amo a Dios. Eu tenho que amar o Senhor. Yo tengo que amar al Señor, Eu tenho que adorar o Senhor. tengo que adorar a Dios. Não posso ficar alheio a isso. No, Não posso ficar alheio, fora disso. no podemos quedar fuera de esto. Por Es nuestro causa- esto es como un compromiso que tenemos de adorar a Dios. Com o compromisso de adorar o Senhor. Es un compromiso de adorar a Dios porque Mas sentimos, não é por força nem por violência, porque no es por fuerza ni por violencia, mas é pelo Espírito de Deus por el Espíritu de Dios que nos leva que nos lleva a uma adoração verdadeira a una adoración verdadera e afasta de nós y aparta de nosotros todo o mau caminho. todo mal camino. Amém? Amén. A Bíblia sempre nos adverte La Biblia siempre nos advierte da possibilidade da apostasia de la posibilidad de la apostasía, se implantar em minha vida. la posibilidad de la que la apostasía se puede implantar en nuestras vidas. E eu tenho que estar atento. Nosotros tenemos que estar atentos. Em João capítulo 15, En Juan capítulo 15, versículo de 1 a 11, versículo del 1 al 11, está escrito: dice así: Yo soy la vid verdadera y mi Padre es el labrador. Todo pámpano que en mí no lleva fruto, lo quitará, y todo aquel que lleva fruto, lo limpiará, para que lleve más fruto. Ya vosotros estáis limpios por la palabra que os he hablado. Permaneced en mí y yo en vosotros, como el pámpano no puede llevar fruto por sí mismo si no permanece en la vid. Así tampoco vosotros si no permanecéis en mí. Yo soy la vid, vosotros los pámpanos. El que permanece en mí y yo en él, este lleva mucho fruto, porque separados de mí nada podéis hacer. Nós só podemos gerar fruto na nossa vida Nosotros solamente podemos llevar fruto en nuestra vida se estivermos ligados à videira. si estamos conectados a la la rama, videra. a la vid. Sem estar conectado, Sin estar conectado, não pode. no podemos. Mas quando estamos conectados,
nós geramos frutos do Espírito Santo. Mas cuando estamos conectados, vamos a generar en nosotros los frutos del Espíritu Santo. Não é Deus que produz na nossa vida. Não é Deus. Somos nós que produzimos. No es Dios el que produce, somos nosotros que producimos. Ele nos dá as profecias. Él nos da la profecía, Ele nos dá os dons de línguas Él nos da el don de lenguas para que seja edificada a igreja. para que sea edificada la iglesia. E com essa edificação, Y con esa edificación, eu começo a ser trabalhado a minha Sim. vida espiritual. yo comienzo a ser trabajado en mi vida espiritual. E aí eu vou gerar frutos. Y de esa forma yo voy a generar fruto. E quais são os frutos? ¿Y cuáles son los frutos? Em Gálatas capítulo 5 está escrito, os frutos do Espírito Santo. En Gálatas capítulo 5 habla de los frutos del Espíritu Santo. Amor, Amor, benignidade, benignidad, longanimidade, longanimidad, temperança, templanza, domínio próprio. dominio propio. São isso. Conheceis alguém espiritual pelos dons que ele evidencia. Conocer a alguien espiritual por Los los frutos. dones, por los frutos, sí. Quando alguém é espiritual, os frutos do Espírito Santo são evidenciados na vida dele. Cuando ves a alguien lo vas a conocer por los frutos, porque los frutos del Espíritu Santo son una evidencia en la vida de esa persona. Mas como Jesus falou, Más como Jesús habló, sem mim nada podeis fazer. sin mí nada podéis hacer. Não é por nós, No es por nosotros, mas é por ele. más es por Él. Eu gero frutos Yo llevo fruto e tenho comunhão com Deus. y tengo comunión con Dios. E herdo a vida eterna. Y Herdo a vida eterna. heredo la vida eterna. Ele nos faz, com isso, abandonar o pecado. Él nos hace con esto abandonar el pecado E nos motiva a permanecer y me motiva a permanecer com uma vida santa, Em uma vida- saudável, que agrada a Deus. en una vida santa, saludable, que agrada a Dios. É uma coisa que devemos meditar, En una cosa que debemos meditar, pensar pensar e termos responsabilidade y debemos tener responsabilidad com a nossa vida espiritual. con nuestra vida espiritual, Porque Jesus vem assim, como um piscar de olhos. porque Jesus vem como um piscar de olhos. porque Jesús viene como un abrir y cerrar de ojos. E aí vem buscar a sua igreja. Ahí viene a buscar la iglesia E se eu não estiver preparado, y si no estuviéramos preparados, não irei subir com o Senhor. no vamos a subir con el Señor. É como eu falei, não adianta 30 anos, 40 anos de igreja, Aquí el tiempo de 40 años de iglesia, el tiempo no importa. importa é o meu relacionamento, Lo que importa es la relación con Dios. o que eu guardo de Deus na minha vida, Cómo yo me guarde para Dios en mi vida, me a minha consagre responsabilidade com a minha vida espiritual, en mi responsabilidad con la vida espiritual, para que eu possa herdar, para que yo pueda heredar, eu possa sentar para que yo pueda sentarme nas mansões celestiais, en las mansiones celestiales junto com Cristo. junto con Cristo. Agora eu vou te falar uma coisa. Ahora vamos a hablarte una cosa, Alguns passos que nos levam à apostasia. algunos pasos que nos llevan a la apostasía. O primeiro El primero é falta de fé. es falta de fe. Quando não tenho fé, Cuando no tengo fe, não creio na palavra do Senhor. no creo en la palabra de Dios. E diz a palavra do Senhor: Y dice la palabra de Dios, sem fé é Sem impossível agradar a Deus. sin fe es imposible agradar a Dios. Sem fé, Sin fe não cumpre os mandamentos de Deus. no cumple los mandamientos de Dios. Sem fé, Sin fe não acredito na graça de Deus. no creo en la gracia de Dios. Não acredito no céu. No creo en el cielo. Não acredito na salvação. No creo en la salvación. Não acredito nas bênçãos que Deus tem para minha vida. No creo en las bendiciones que Dios tiene para mi vida. Então, quando eu começo a perder a fé, Entonces, cuando comenzamos a perder la fe, eu começo a esfriar diante de Deus. yo me comienzo a enfriar delante de Dios. Em Lucas, capítulo 8, versículo 6, diz o seguinte:
En Lucas capítulo 8, versículo 6 dice lo siguiente. Otra parte cayó sobre la piedra y nacida se secó porque no tenía humedad. Otra parte cayó entre espinos y los espinos que nacieron juntamente con ella la ahogaron. Aí passa para o versículo 13 agora. Versículo 13. Sí. Los de sobre la piedra son los que habiendo oído reciben la palabra con gozo, pero estos no tienen raíces, creen por algún tiempo y en el tiempo de la prueba se apartan. Entende o que não tem fé? Aquellos que no tienen la fe, É essa parábola do semeador. esa es la palabra del sembrador. Caiu nas pedras, Cayó en las piedras, por não ter muita areia. como no tiene mucha arena, Quando veio as tentações do mundo, cuando vienen las tentaciones del mundo, foi, se Saiu. termina, salió, morreu. muere. Assim é quando a nossa fé, Así es como nuestra fe ela tem que criar raízes, tiene que crear raíces, ela tem que ser aprofundada, tiene que tener profundidad, ela tem que crescer dentro de nós, ella tiene que crecer dentro de nosotros para que possamos chegar até os céus. para que podamos llegar hasta los cielos. Também o segundo passo También el segundo paso é quando a realidade do mundo es cuando la realidad del mundo é maior que a realidade de Deus. es mayor que la realidad de Dios. Sem fé, Sin fe não acredito no reino. no creemos en el reino, Mas quando eu olho para o mundo, mas cuando miramos al mundo, creio na sua realidade. cree Na sua realidade. en la realidad de lo que el mundo nos ofrece. E aí, ela se torna maior, Y allí se torna mayor, fazendo com que eu esqueça o céu. haciendo que de esa manera, al poner los ojos en el mundo, nosotros nos olvidamos de la palabra de Dios, de los principios. E aí, quando eu olho para a realidade do mundo, acho maior que a realidade de Deus, Cuando nosotros miramos una realidad a apostasia está tomando conta de mim. que aparentemente es mayor que la realidad de Dios, la apostasía está Toma conta da minha vida. está tomando cuenta de nuestras vidas. E aí, o que acontece? Y ahí lo que pasa, Eu tenho que acreditar naquilo que está escrito na palavra. yo tengo que creer en aquello que está escrito en la Eu palabra. tenho que receber o que está escrito na palavra. Yo tengo que recibir lo que está escrito en la Quando palabra. nós cremos o que está escrito na palavra, quando nós cremos o que Cuando nosotros creemos está escrito na palavra, lo que está escrito en la palabra, as bênçãos de Deus, las bendiciones de Dios, ela nos alcança. ellas nos alcanzan, Ela chega até nós, ellas llegan hasta nosotros, porque cremos na palavra de Deus. porque creemos en la palabra de Dios. E a apostasia não está em nossa vida. Y la apostasía no está en nuestras vidas. Terceiro passo, Tercer paso, quando a aparência enganosa do pecado cuando la apariencia engañosa del pecado, a pessoa é mais tolerante a ela. la persona es más tolerante a ella. Já não ama a retidão, Ya no ama la rectitud, nem já não ama a retidão e já não se importa com a iniquidade. ya no ama la rectitud ni se importa con la iniquidad. Não se importa mais. Ya no se importa. Aceita tudo. Acepta todo, pierde el interés. Não ama mais o que é certo, o que é reto. No ama más lo que es recto, O que é certo, lo que es verdad, o que Deus nos diz, lo que Dios nos dice, do que Deus fala através dessa palavra. lo que Dios habla a través de esta palabra. Já não ama. Ya no ama. Já aceita o que é errado. Ya acepta todo lo que es falso. Já olha para o mundo e tudo bem, está tudo bem, eu aceito, não há problema. Ya mira al mundo y acepta todo lo que el mundo le ofrece, sin ningún E problema. olha para a palavra e diz, não, mas a palavra pode estar não está certa, pode ser que isso possa ser colocado dentro da palavra. Cuando mira la palabra de Dios, hay ciertas dudas en esa persona. Crea dudas en la persona. No sabe si es verdad o realmente es mentira, porque si hay unas dudas en su vida. Porque o mundo oferece Porque e nós aceitamos.
Porque el mundo nos ofrece y nosotros lo aceptamos. Mas Mas aqueles que estão em Deus, aquellos que están en Dios, aqueles que amam a Deus, aquellos que aman a Dios, eles odeiam a iniquidade ellos odian la iniquidad e amam y aman a retidão, la rectitud do coração reto, de un corazón recto, do coração temente, de un corazón do temeroso de coração devoltado a Deus. Dios, de un corazón devuelto hacia Dios. Hebreus capítulo 3, versículo 7. Hebreos capítulo 3, versículo 7, Está escrito assim: está escrito así: por lo cual, como dice el Espíritu Santo, si oyeres hoy su voz, no endurezcáis vuestros corazones, como en la provocación en el día de la tentación en el desierto, donde me tentaron vuestros padres, me probaron y vieron mis obras 40 años, a causa de lo cual me disgusté contra esa generación y dije, siempre andan vagando en su corazón y no han conocido mis caminos. Por tanto juré en mi ira, no entrarán en mi reposo. Entenderam? A palavra está dizendo, não eu. Sí. A palavra. Entendamos la palabra, que la palabra es lo que lo está diciendo, no es el hermano que está hablando. No está soy yo. escrito aquí en la palabra. É a palavra que nos diz. Se nós aceitarmos e nos levantarmos, iramos a Deus, não estaremos com Ele no repouso. Si nosotros nos levantamos y nos acercamos a Dios, no estaremos, no vamos a ser engañados, vamos a estar en comunión con Dios y vamos a estar respaldados por Dios. Se eu deixar Si que as coisas do mundo, dejamos que las cosas del se eu mundo, aceitar as coisas do mundo, si nosotros aceptamos las cosas del mundo, se eu aceitar as doutrinas do mundo si nosotros aceptamos las doctrinas del mundo e não me rebelar contra elas, y no me rebelo contra ellas, eu não estarei no repouso do Senhor. yo no entraré en el reposo de Dios. Mas se eu adorar o Senhor, Mas si yo adoro a se eu estiver na Dios, sua presença, mas si yo estoy en su se eu presencia, cumprir a sua palavra, si yo cumplí su palabra, se eu der testemunho de Deus, si yo doy testimonio de Dios, estarei com Ele no repouso. estaré con él en el reposo. No repouso do Senhor, En el reposo de Dios, na glória de Deus, en la gloria de Dios, junto ao Pai, junto al Padre, junto ao Filho, junto al Hijo, junto ao Espírito. junto al Espíritu. Amados, Amados, nós devemos lutar pela nossa salvação. nosotros debemos luchar por nuestra salvación. Não devemos deixar que a apostasia No debemos dejar que la apostasía entre em nossa vida. entre en nuestras vidas. Mas cada dia mais Mas cada día más seremos fervorosos, seremos fervorosos, impetuosos, impetuosos, ardentes, ardientes, amorosos amorosos com Deus, con Dios, com sua palavra, con su palabra, com seu Espírito, con su espíritu, com a sua vontade, con su voluntad, com os seus mandamentos, con sus mandamientos, cumprindo com amor, cumpliendo con amor, cumprindo com devoção a Deus cumpliendo con devoción a Dios e sendo um servo fiel e verdadeiro para o y Senhor. siendo un siervo fiel y verdadero con Dios. Quando estamos assim, Cuando somos así, as bênçãos de Deus las bendiciones de Dios alcançam nossas vidas alcanzan nuestra vida e nós somos sarados, y nosotros somos sanados, nós somos libertos, nosotros somos libertados, nós somos curados, nosotros somos curados, nós somos livres. nosotros somos libres, O pecado já não habita em nós. el pecado ya no habita en A nosotros, salvação está na nossa vida. la salvación está en nuestra vida, Cristo está em nós. Cristo está en nosotros E somos templos do Espírito Santo de Deus, y somos templo del Espíritu Santo de Dios, habitado por Deus, para a glória de Deus. Habitado por Deus para a glória de Deus. habitados por Dios para gloria de Dios. Permanecermos firmes, Permanecemos firmes, constantes, constantes, sempre abundantes siempre abundantes na obra do Senhor, en la obra de Dios, fazendo a sua vontade, haciendo su voluntad, servindo a Deus sirviendo a e Dios caminhando para frente, y caminando para adelante, ao céu, rumo a Cristo. Caminhando para frente, rumo ao céu, sí, caminando
caminando al frente, rumbo al cielo, rumo a Cristo, rumbo a Cristo, que é o Salvador e Senhor da nossa vida. que es el Salvador y Señor de nuestras vidas. Eu quero que os irmãos fiquem de pé. Eu quero orar por você agora. Le invitamos a quedarse de pie. Hermano, quiero dar por ustedes ahora. E eu Glória a quero Deus. que os irmãos recebam de Deus Quiero que los hermanos reciban de Dios uma renovação espiritual, una renovación espiritual, uma força espiritual maior, una posición espiritual uma mayor, força una fuerza mayor espiritual, para que Espiritual. possa vencer o mundo, para que puedan vencer el mundo, o pecado el pecado e as iniquidades desse mundo. y las iniquidades de este mundo. Amém? Eu quero fazer um convite. Quiero hacer una convocación. Um convite. Alguém quer aceitar Jesus como Salvador ¿Alguien quiere aceptar a Jesús como su Salvador e Senhor da sua vida, y Señor de su vida? para que venha a receber as bênçãos Para- da salvação na sua Para que vida? venga a recibir las bendiciones y de la salvación en su vida. Não há ninguém? Então vamos orar ao Senhor. No habiendo ninguno, vamos a orar al Señor. Meu Deus e meu Pai que está nos céus. Señor, mi Dios y mi Padre que está en el cielo, Deus amado, Dios amado, eu apresento a Ti yo presento a ti, os Teus filhos, Senhor. por tus hijos, Señor, Eu apresento a Ti yo presento a ti, o coração dos Teus filhos, el Senhor. corazón de tus hijos, Señor. Pai amado, vem blindar. Padre amado, ven a blindar, Blindar o coração, ven a blindar el corazón, a mente, la mente, os pensamentos, los Pai amado. pensamientos errados, Pai amado, para que a apostasia para que la apostasía não penetre, no penetre nenhum mal ningún mal ningún mal, venha, Pai amado, alcançar as suas mentes. para que ningún mal venga, Padre amado, a alcanzar a sus mentes. Mas renova, meu Deus, Más renueva, Dios, o Espírito, Senhor. el Espíritu, Acende mais e mais, Senhor, asciende más y más, o Señor, fogo do Teu Espírito, el fuego de Senhor, tu Espíritu, Señor, dentro de seus corações, dentro de sus corazones, dentro da sua vida, dentro de su vida, e que eles possam ser testemunhas y que ellos puedan ser das testimonios maravilhas de Deus, de las maravillas de Dios, das bênçãos de Deus, de las bendiciones de Dios, das obras de Deus de las obras de Dios na sua vida, meu Pai. en sus vidas. Abençoa, meu Deus, Bendice, que as Señor, tuas mãos que protetoras, tus manos protectoras, as tuas mãos abençoadoras que tus manos bendecidoras estejam sobre eles, estén sobre ellos, guardando, livrando, abençoando guardando, librando y bendiciendo, e dando uma semana y dando una semana abençoada, bendecida, cheio da tua graça, llena de tu gracia, cheio do teu Espírito, llena de tu espíritu, Pai amado, para que eles vençam a Padre cada amado. dia, meu Deus, Padre amado, para que ellos venzan a cada día as tentações. las tentaciones. Pai amado, em nome do Senhor Jesus, Padre amado, en el nombre de Jesús, recebe, meu Deus, teus filhos recibe, Señor, tus hijos e as suas súplicas y sus súplicas e as suas orações, meu y Deus, sus oraciones, em Señor. nome do Senhor En el Jesus. nombre de Jesús, E a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que la gracia del Señor Jesucristo, o amor de Deus, el amor de Dios, a comunhão e a consolação do Espírito Santo la comunión y la consolación del seja Espíritu com Santo todo o povo de Deus, sean sobre todo el a pueblo de igreja do Dios, Senhor. la iglesia del Señor. E a igreja diz amém. La iglesia dice amén. Uma semana abençoada, Tengan una semana bendecida, uma semana cheia da graça do Senhor na una vida de semana llena vocês. de la gracia del Señor, Que haja multiplicação, que haya multiplicación, Pai amado, no denário, no trabalho, na saúde, em todas as áreas da sua vida. en el trabajo, en la salud, en todas las áreas de su vida. Amém. Deus Amém. abençoe. Dios le bendiga.